Uya kigima mwancho murigeria wigeta seni gensoko nigo charigire chinsesa to chiabon mogoroba singo kwaligania semesa ya mangana maya elinde ngomanye na ya tikire kura chinsemo ikaransa oike elinde tosange asobwa mwiliane kerubo Frida kulino mwancho murigeria hango taraya nyora sinchira yoko ya chuta Ketakayet kosoka goja makanyora nga iga bantu bejira abo bangangensa Binte biyete abarori mbuna murigeretia chisimichi nyinge njiyete cy'abantu bari narkorosere customers echokorose chinde chiko abonchereria abechiro ya magena kwerera sarama igayo murero gusamba enibo yabo ukweli kya kwaboro kigwa ba grade ngo kwabere kogo chaka bene no borora bayiboli baraganga asinge njo twasiriria abana baito igenge buna nechi base cheto tobegeta account ya egare ko bo mwali wo mwako magota kuna base cha onchije abayiboli korobekana amega ye skuru ya St Thomas Raganga kulika machibu amabe Karibu sana mwancho murigeria tosange asobwamo. Ekaro chiskuru che secondary imense ya Kenya chachaka kulika aborokiwa ba grade G10 gochakira litko rero nigo mubaro munge waborokiwa ohenekiwa asegati chiskuru imeye county ya Kisii. Morokio monene bweskuru ya bamuraya Rio Kindo Gerard Orina nole bweskuru ya Nyachogo Jafet Madaraka nigo bakwanera Ensoko TV nabo igo gusanga igoro yo murubiryo koba inse ase omutandao nabo igo ugoncheria wechiskuru Molikito Pethel Machini na mange Chitariki 12 mutinyo mutangani omwaka w'ekirubere 2025 nomo nigo ratikariri tuko dio kunyerwa asaborokiko nabo ibuli nabo igo aborokia abechискuru che secondary asukurikirwa ko aborokirwa ase grade G10 Etaro Ensoko TV achiskuru imeye county ya Kisii nigo yanikiri mubaro moke bwaborokiwa kwerikia samasomo yo. Formally, we have been admitting students and giving them the curriculum that we offer. But for this one, we are admitting them into pathways. Given that Rio Kindo Boys is a C1 school, we take all the pathways. That is STEM, art and sports, and humanities and social sciences. And at the same time, with us in our school, we were given the 3 pathways. That is the STEM, the social sciences, and the creative arts and sports. And we are expecting to receive a population of about 400 students. Privileged to have all the 3 pathways, STEM, sports, and social sciences. So all learners are well catered for. We look forward to equipping our facilities. So far we have refurbished our 1 classroom to be a computer classroom. We are planning to refurbish 1 room to be a workshop for woodwork. Despite the challenges of the resources, we feel we are fit for the task. We shall wade in this system together, and I believe by the end of the time, we shall all be winners. Usangana walima manebe chiskuru nigo bondo banyakoba kwera nigo amakongo amange baetire asukurikia boruki wabo igento barireira yochkwenekinga nkobeka bare emeroberiamo yokwenekinga aboruki wabo ngobekwa bare asabwenrete irio kwenyorra masoma bwenrete. So far, as we are admitting the grade 10 learners, and the challenge of most of the parents is some could wish to bring their students here, and yet they have not changed the system. It's my prayer that maybe the governments shall reconsider this so that they can give window for more parents to make changes in their choices in grade 10. Another challenge is some are coming from far, yet they were admitted as the scorers. So they get a shock of being required to join the boarding section. Even as students are reporting, those ones who have already reported,
They are also having the challenge because kind of they were called, some were called for the social sciences, but now once they have come, they are saying they want to do STEM. So those are kind of challenges because normally, formally, they used to come and they take all the subjects. Then going to Form 2, they can select which one to move with. And at the same time also, we have not received teachers, especially for these new subjects. That's also another problem that we are getting at the moment. Nanya nabo okwerikia kwa machiwa mayasa matemo manene kirasi 12 mwaka weta neka mukiabo asaborukia banene bechi skuru echo abanyako bakobeka bosyo asokwe nikinga bachikobeka masomo ya baruki wa grade ya kenda mutwe. The good turnout for the for the grade 10 admissions is a result of our good performance both in co-curricular and in academics. Berio gukubarikia aboroko begrade ge komi hasi skuru a oje secondary emergency ya Kenya nigo bono ocha kabene skuru rero nonyama ko a akendra kwenekiwa asokorikia aboroki wabaiga nigo abarimo banere skuru banyako bakwenekinga bachikubika kerekemo ero kwenekinga aboroki wabaiga nabaro ngugendra bale namasomabo kuripoteria Ensoko TV kurasi skuru ya Ndonyo Mix de kutoka Imeye bunge South Magrange County ya Kisii Chepethwell Machin. Na seli tuko litangani kegima liogosoa kwa borokiwa ba grade 10 ase semo ya senior schools Imeye County ya Nyamira nigo chiskuru chiangire kwenekia omubaro bwa borokiwa abange gosoa aroro Osanga nigo chiskuru Imeye County yo hegati yabo Rangenyo Kanginda Nyakongo Don Bosco Rioga Nyansabakwa Bonyunyu Nyansiongo amona menyenya chaba chikwaligania aborokiwa bo Nigo muliketo Steven Nyarike Mbonde abakagotara chinsemecho unagotomanya. Kero aborokiwa ba grade 10 bagendere gosoa skuru ao cha senior school imensa ya Kenya ase county ya Nyamira nigo boigo aborokiwa bachaka gosoa skuru bene ase skuru ya baiske ya Rangenyo Girls skuru ya bamuraya Nyansabakwa skuru ya Kianginda boigo skuru ya Bonyunyu echichonsi chigotoka Imeye bunge ya West Mogrango igo aborokiwa konyora bachakire gosoa skuru asabatseniri bene be skuru echo bene kiringa ngo babekire meroberie metingu herio kwene kinga aboroki wabaiga ngonyora bali chisemi cha senior school yene skuru ya Bonyunyu High School tore no mogoko monene ekiagera tuaeta buya sanu mwaka uri amatemyo mwaka uri KCSE 2025 na ena kimorocha na abana bachire ko report iga bange kabisa in grade 10 basoire abana basoire bona iga nao basoeta ngeme 50 na enda bandi bagendete gocha ntoire chance ya 200 ko last year no mwaka yonto amenda to chance ya 150 so ndo tarakieta abana form 1 350 bago join mwaka yo iga. Ninataka kusema kwamba kufikia saa hii ni saa 4 tayari tumepokea wanafunzi 40. Usajili unaendelea na kufikia kiwango hiki hatujapata changamoto yoyote. So far the grade 10 in course of reporting so far it's around 20 cases of now. So far grade 10 wameanza kuingia, tunaelekea kujaza stream ya kwanza na tuko na capacity ya kuwa na wanafunzi wa grade 10 hata kufikia 200. Ase skuru ya Nyakongo, skuru ya Don Bosco, skuru ya Rioga icho chigotoka sensemo ya tutuma saba. Igo chirobe irie buya kero aborokiwa bange agosoa ase skuru echibene. Skuru ya St. Don Bosco Nyabiosi. Bono iga tuigore skuru tuachakire buya. Na lero litukoria lero mtwapokea abana mbagendete gocha. Number 3, we have around 20 students who have reported. Over in Chupake school, tabo mchando go na kutukuigwana. Kerenge kanne mwana tabera isiko ngane fees bwa bwa. Ngona go chabale lakini yokoranga challenge sinchirikura semechi abandi bali bago chabatabu atikende lakini nanto nyare ko bairani igokora ngo botakamboro bona bo toko baindikari chabando yo wakana kara renta chinko kara renta chinyeni kara renta chibando kara renta chingende ikiachi bese chibago to ana eventually intenda bituchikora.
ase ebunge ya Borabu ase skuru ya Nyansiongo na boigone skuru ya Menya SDA nigo boigo mubaro monene bwesokirie bwa borokwa bagoswararo ase giskuru ekyo cyatwarire engusano nene yo korigia bagari ogoswa senior school. Nje Samuel Marube oyo bwabu mwarimu monene omanyanya SDA high school. Lituko lya lero nelituko tugochaka bwatimite grade 10 abana bachaka mambi asobonge muna tokwana yachinse ekibono ega tuhatimite abana site ya 100 and the process is on. Ndogenda twatimite ndole prepared abali baito twaba basomiri basengenjo yokubabeka ane asomi grade 10 nabo igo tubate facilities kisaini pathways kiri kinsema kiri bawo kikero monta ko kugendera we somera kiko pathways atubate kinsisa abana serikali njatoete abana 521 alafu abaibori mbarigeti amabagara abe around 423 asa abana abwasiri kuri rero abana bari 41 ebari 473. Steven Nyarikembonde, Ensoko TV, county ya Nyamira. Maiga ya serikali ya kaunti ya Nyamira gusira borokigwa chimi bere 33 wetera okoba scholarship niga borokigwa gwetania chimi bere banyorete C+ gochigoro ase baranyorere ribagali gosoa e university okwana sensemo ya Uhuru Gardens nigo mugavana Amos Nyaribo agokeire amachibwa yo asabange barache goikirania chindoto cyabo nanya nabo nigo barira yogochegusira bali batanyorete ribagali gosoa chi university ilio kora chikosi cha maboko asikirenga yo kwegendelia. We are here to celebrate the first cohort of Nyamira government full scholarship program. They have been able to go through 4 years of education. They have done exams and they have passed exams. For that, we called them here to congratulate them, their teachers, parents, and all other stakeholders. We took you from homes. Some were contemplating even suicide because at the past it was already half term and they had not been able to join their schools. Some were from humble backgrounds and they could not afford senior schools. Today we have convened here today to celebrate a paradigm of hope that this scholarship has catalyzed a transformative change within our county. On behalf of my colleagues, I humbly give my profound gratitude unto your visionary leadership for having seen it better that these scholars, they can be able to get a sponsorship. Took it into consideration, these youth, these students coming from the modest backgrounds, you saw it better that they get the scholarships, at least so far so good. Through the 4-year course in high school, we have been learning smoothly without any interruptions. We don't take that one for granted. We thank you, we thank the county administration, we thank the county government of Nyamira. Total students who took exams, 233. Out of 233 who took exams, Your Excellency, I'm happy to report to our champions and our parents that 80%, what have I said? 80% have gained direct entry to the university. To add to that, and the other 20%, Your Excellency, we are going to work with them and we are going to support them to get to our
technical and vocational training institutions. Kera matemwa so gete ke ba ko bisinko be kereri uga ga kiwa to konyire ga kia bataka wa to be keire chianga ga kia bana baito bana na intwe mechi ya ito ya mesire. Umorobeli oboko barigania aborokiwa ba grade 10 nigo okorekana litukolia lero asomo baro monene bwa Bible na boigo aborokiwa oyenekigwa ase skuru ya baiseke ya kereri elio kobakoba abana babo linde kwenyorera chisemi okwana na baralia oyomo bwigati ya Bible bali baikirania abana babo ase skuru eyo nigaerera emerobelio yabereke goikirana boikirano asebo igo akwanera emechando mekeigo eyo babeire bakonyora chingaki cyukwerikia ndata bya kurumambia sira ni boyenda tukubwata banya bachekie bintu kogenda twaisire gukora bono ntogenda gukora ndo chembia kenda tengange dore tukora ene ka jinse bene nusi twaitire gocha yi process ngeti process ya monkore igono ntibo mwana njengende challenge era nkai bintu batebeti abana baba tetie bintu yone chikara chipesa nyone kisani ine re challenge oba de yumo tege ndike bento ko baburu yone kero ko ntwate tu yone seri sinjari getu bona ibirugo ya bitwa chibora ko town ene re challenge twanya re kya goikaga gwasi ni wago chibore kero ko kwaira saisi mbia kere bintu batatu bete seri ya bintu tokora items bona ya bina no muntu kwa ende town gichikoko ine are mechando twanya kwa majina mimi Jane Manza. Tumeweza kufika hapa asubuhi tukidhania kwamba hapa kutakuwa na foleni ya watu, lakini tumepata watu walikuwa wachache ndio kufika, lakini tunaamini kwamba tutafikia. Ngoja anza. My name is Abdul Baraki. I'm excited to be at this school. I was not expecting, but God has opened the ways. I'm looking forward to having my journey in this school. My name is William Simiyu. I work in Uganda. I came all the way from Uganda to send him to this school. We were here as early as 8. But the process has been going on smoothly. We will be happy for him if he exceeds with an A stand. And that's why I'm here. I come all the way from Uganda because of him. My sister is from the US. She came all the way from the US, New York, because of this mission. So we are happy. Thank you so much. And God bless you so much. Omo MCA we wodi ebino Steve Arika niga sokire na wakambia mono gochesa aborokiwa bonsi kora se wodi ebino habakolete bia asa matemwa AKCC asa machibu haraletweli tukoria ijuma okwana nabaralia niga bolia Bible kwenekebuna ngoira bare abana babo kenda bu asichi skuru nanyana bo niga ligania Bible chitariki 14 kwenekebuna nkonyorera bare chifomu chechibasari elioko chagosira chisemi Balum baito na Bible na bana ngabuyamono asogo sikiana igo wodi ebeno gotirere turwa estebwe yamo gochiyinde na balia mwenda tekorigeria abana biskuru no kwasaba baligiria abana biskuru bagenda mapema bajakerane na abande ikiagera emetote bona ye skuru mwana tacheti mapema nebegetiro asogwikera abandi pasari ento aitetia se committee no mugabane to Simbarate kataba pasari chigendekere wodi igo ase ibeno osasinyari bari chache igekale Jumatano tarehe 14 na dio chipasari chicho kurewo igo ko irali bageri ngotene panto ibeno bons beto pesa asugo chokuyi e form yo wichulia Uikaransa tena tuikaransa botambe talibono nga toko imechando nero ntubwate database yo kumanyanga skuringeta yo kolera buya ne litabwati bana ingi kegerete kunya kuimburu gutore school na balimu na barabo kunya kubaini college tole na bayibuli na barabo kwa bareni college tiegere amasomo gwika tusirikiane abantu bose nago ngaki yabono Kenya yabono tokotenga tokole tibuya
chiskuru nchiro chipotekani nchiro divers nchiro okwenda kwa manyigasia magoko mangana ya estima mangana ya mache mangana yo korosia chitukia nebintu binde binge igo mwana tayo gokora bobe neringa okogenda asikiwangukire amate mwana gukobeka nga kayole gosinjo gochi gosomera igo nabora anyone koru mungaini garokora matemu onyoli tukeri kwa kwiruge ngo mupira tisa china makoba bakongu litukere mumanyora mwakirego. Omwaziri w'ekisemi Julius Ogamba nigariganirie abarukiwa ba grade 10 unenchire yemo yo gwikirania omuroberio OCBE okwana nigaenekia okwirikia kwa abarukiwa oko nigokoragendere gwikari tukoria ijuma ase nonya nabo nigaboria abaibori kugenda korenta abana babo. In all the institutions, we confirmed that the placement of grade 10 has gone on smoothly, and is going on smoothly. So that the girls can we talked to some of the parents and they indicated that they are being attended to and any of the questions that they have are being answered. We are using the chemist IT module that we created, and the team that is doing the admission is linked to Jugo, and where they need any sort of approval, it is done online, and that kind of placement has gone on quite well. As we speak, there are still some parents who want to change students from their schools, and that window is still there, and some of them, even under C3, C4 especially, are being done by our CDEs, and it's ongoing. And the exercise is seamless. Even in Nairobi, we did allow some officers, technical officers, to be in place in case there are questions arising out of the placement or any challenges that parents might have, so that their issues are attended to there and then. For example, where we might find that the student has been admitted to the school, but the school is not reflecting on the portal, they need them to reach out to go out and it's sorted out there and then, so that the child can be, the learner can be admitted. So what we've really done is to ensure that all our officers are on hand across the country to respond to any challenges that might arise in the admission process. So far, we haven't seen any major issues or major crises, and the admission will go on all the way to Friday. And even after that, we will be able to discuss and see what is the issue, a status report on Friday, and that status report will determine on whether we open another window for further admissions until each and every learner out of the 1.13 who did KJSA are actually admitted. Because this being the first time that we are doing this particular placement system, we anticipated that we would have these challenges, these teething problems, and so we are available to ensure that we navigate that space so that we do not disadvantage any student or any learner. Chingaki chiskuru chigendete guchingira okwirikia kwa machibo amaya nigo yabeire omoichano ase skuru ya St Thomas Raganga ase abaibori bagendete goichanira amachibo ayo okwana nigetaseni gensoko nigo baorokirio kogechuo kwa bokonene maega yeskuru iyo gokore bobe asamatemo manene a KCSE ayo abakagweta nonya nabo nigo bamuchiri aborokia beskuru iyo asogotaikirania obokoreri bwabo chingaki baganire amaonchereri gokorekana na gutumanya murikito Deborah Kerubo. Abaibori kurwa skuru ya sekondari ya St Thomas Raganga ebunge ya Kitutu Church South County ya Kisii nigo bakoriro kurobekana wike skuru yo eri kwemurunganiria amachibu amabe yaboroki gwabo baba bagokora asamatemwa manene yo mwaka w'ekiri 2025 asomoroki wo mutanganya nyorete deep lane. MCA Bwensemeyo Vincent Abuga nigagikere amachibu y'amatemwa yo asatebire bine skuru ya Raganga nigibwate birasine kirabu kisaine asenkwana yaye Vincent nigaburiye serikali n'ekyombege koliki aborokia koliki omwalimu omunene mung'awo bw'eskuru eyo no mo MCA area osobo mane bwa Kristo tingo okiri na performance ye school
more especially when it comes in school ya St. Thomas Raganga Secondary School. Inchuno mwa MCA nasomete umwaka 1999 mpaka 2000. Iboniga school ntaite ko tengere well equipped. Era puere Raganga Secondary School actually no St. Patrick tenye bwati. Raganga Secondary School ere bwate era puere well equipped bwate geregento keroro. Umuchando buga tuara ase school ontagete ko tebaiga. One, management ye school ya very poor. Two, abalimu tubwate ase school bako ba ready by omo principal. Oberi reiga kuru almost 2019 mpaka reiga. Kurua gajite ga tanya ko improve school kurua gajita da ise means ko eko nya ko genda sekera litu. Esa maskania manene na ende na saba so gwanje. Te mine tinge principal ye ga na ere ko kwera raganga. Enar go sabarere principal ko jagra litu ko liare na ko gendera. Ta ba ise ko tache school ga atota do re. Arogo oyoro yo mobwa baibuli be skuru yo igaerere michando era se skuru yo yaraganga asaba orokia be skuru yo bakonyora guika se skuru korengana no muibuli yo aborokia be skuru yaraganga niko batariko beko mokia sogosomia aborokiwa aiga raganga ne skuru yane gento kia to chandire raganga yiga abalimu barega bali go in time principal erega iga igocha saine dikabwene tagocha mapema boga na isia abalimu mbabu atiboki bwa kwa somia bana barega principal yo katili korangerie board Anamura nigamochiria barayi bobotenene libo skuru yaraganga asogota beka bana baba se skuru iyo Alietana Anamura Injono muiboli Oraganga Secondary School. Ntora nyora amatoke aramaya. God member yoke joli raiga. Monto te yo wata mwana wa Yesu kuruga. Abege tabana baba Jesukuru chansi ko ale. Amanya ko tojorera abantu bagotenere sukuru. Omonto atabwati omwana atameti omwana na kiaga kora atameti omwana oyo narenge kirasime tarenge kirasime senkwana ya Yesabina Mura igomoro kyomanene bwe school yabero ko babekere school fees yere igoro mono abwasaba iboli babere bagotema ko yakana tinga kibono batagokereti amachibu ya matemo ayo Sabina Mura Jeremia Okeya aba alimu bare school ye ko chakre principal ama ene na bagotobekere school fees ngotema tole tuwe kokoti twamenyo kabagara twaligire twareti ekara toka nyarongo mwana abwate ii goto singa ito ebi banungo singa ingo chakera ngaingo kolera ngaina le Deborah Kirbo Ensoko TV Asare nene nigo yene kigwa maiga hiyo murero ko bwaterania chituka cyabonchirelia imeyo mucyo magena hewodi ya bombaba hebunge yabo machoge burabu ubutko bogo kera rero hase bono basabire obokonyi bwabene kubatikana no mubasukano yo bago kwene kigwa Ajiranga sasa bayabutuko yaetire imago egwa jioni para gutira ngotirimboka ngwa jioni jibono ne jiaki bibago bikali para nande ngakiri nande kairole nande ngataba ya mondo mosaja kanera mani ngosoka ngayungana lyukio lyatioka kwa maisero goronga ngaje magenete kayeti ngosoka goja makanyora nga iga bantu bejira abo bangangesa ebinte biyete abarolimbu na murigereretia chisimiji nyinge njiyete chia abantu bali na korosere customers echiokorosi echinde chicomplete mbegetega amali na bali angelibu 500 gochigoro chisimiji abanyene iga abanyene na borochega barache kumboliga bono nsinyire ngakingokora obokonyinda sunyunga ingo genda no mugondo nenkolima timbwati ande nkonyora chibesa none nainche ni gonkumetia sengenche kero nabo kagana te bigungeke banda kiane kiayire gaiga nonkoneria chianga chese biasare bibiane igona acha nanyora ngakiayire nke no ndose tie kebandeke nande gaiga no botamero bwane bore nonkorusie efisi nasomeria abana timbwati botamero bonda sengencho gaiga no konyora kwane kore. I also want to thank the county government of Kisii, fire brigades, abu baminyo kononya baika too late.
but imbaike kiagara the distance itself ne speed yo muriro rengega igagwitithia chigas chiarenga mbange gocha gwika mapema but imbate mase bakunyara bona sogo sabakwa na sengenjo ano ategemeo ya nengenene ne ibande imoroje biyete ibanda bitatu lakini bibere ne byane kama nekio mo chirani yane kikende kama na komboeti asara na nyorira ere chibese nyinge sana kurukorosi binyombe chibake biasara byana bi hotel na biwatange chi milioni bere so nara gusaba wera wisa response gavana county government yeito na onde bwensuranje konkonya so koendera liuko mwanje konkonya tugusaba gavana yeito Simbarati kuranje otokonye mwe mbio badia barongo tukonye mwe msie mutubwatesi mutusupport kendegeke egere tuchakire Abarai babasae kurwa sensemo ya Western nigo besokire na kwegerera omusao mwabo uyoro munyakirogo wekyombe kyanga Roy Sasaka asibatu gutera ale chinkwana chukogania kumurusia abisi ani gago chama yabana siasa wesokia na kogania omusao yokorusigwa abisi askeli bagatabuna nigabeire kagotumika chibesa bobe abasayabo nigo batebire buna Roy Sasaki obeire kagokora egasia ewekirano mega yokobo murai wekyombe gya National Youth Commission chingaki cyo boigo nigo balire eira yogochegotenena no musaoyo unagotumanya omurikito Deborah Kerubo Abarai babasaye kurwensemo ya Western besokirie na kwegerera omusayo mwabo uyoro munyakirogo bwekyombe kyangaf uyomanyikanitse buna Roy Sasaki asebatu gutera ale chinkwana chokanya ko murusia bisi aya nigagocha magega yabana siasa gwesokia nakogania omusayo yokorusi wabisi asekiri bagote babuna nigabero gutumika chibese bobe Harambe! Harambe! Tunapinga unyanyasaji. Tunapinga unyanyasaji. Vijana power. Vijana ria. Vijana ra. Evan Sosabiri uyoro yomo bwabasayabo nigagikire chinkwane ekyo cyabana siasa abo bagatebabuna Roy Sasaka nigo akubwateranigo no botumike obebwe bilioni yemo asebona abasayabo balirira yogotenana na Roy Sasaki asebaburira abana siasa abo gotige kyombe kya EACC gokorobo tukibwabo. Kuna yule CEO wa Ngaf ambaye ni kijana mwenzetu kwa jina Roy Sasaka. Huyo ni kijana mwenzetu ambaye juzi tarehe 8 ameweza kutuhumiwa kwamba amedaiwa kwamba aliweza kuiba akafuja mali takriban shilingi bilioni 1. Mimi naona hilo ni jambo la siasa ambalo limeletwa na sisi kama vijana hatutokubali kijana mwenzetu kuweza kutuhumiwa kudanganyiwa kwamba ameiba pesa. Mnapinga mnakataa? Tunapinga. Mnapinga? Tunapinga. Mnapinga? Tunapinga. Mnatetea Roy? Luko Pora oyo mubwabarayi bw'abasayabo nigayanekere obukoreri obuye bwa Roy Sasaki asekyombe ky'abasayi kya National Youth Commission emirimo eyo yerete Sasaki gochorwa ko bomonyakero bw'ekyombe kya National Government Affirmative Action Fund gosenga. Roy Sasaka alipokuwa CEO wa National Youth Council, kazi yake ilionekana, utendekazaji wake ulionekana, kazi aliyofanya iko na evidence na tunajua hiyo ndio ilifanya ikasababisha akateuliwa kuwa CEO wa National Government Affirmative Action Fund. Nigo bagikire abana siasa abo bakumurwaniye sege musayo asebagote babuna Roy Sasaki nigakora emirimo yaye no mukia ambaye amewafanyia kazi kwa uaminifu, kwa bidii na utendakazi. Huyu kijana wetu amekosa nini? Nyinyi mnataka kutuambia, nyinyi wabunge ambao mnampiga Roy vita, pesa ilipopotea COVID, uchunguzi mpaka leo hamjaitupatia nani waliiba pesa ya COVID. Pesa inapopotea kila siku treasury, hamjatuambia ni nani aliiba pesa ya treasury. Vijana wakikosa ajira, hamjatuambia ni nani anaiba pesa ya vijana. Sasa hii mnasema Roy Sasaka ameiba bilioni 1. Bilioni 1 anapeleka wapi? Na kijana anakaa anafuliza kwa simu usiku na mchana. Tunaomba viongozi wetu muamke kwa usingizi, msimame na mtoto wetu Roy Sasaka. Sema Roy Sasaka. Roy Sasaka. Deborah Kerubo, Ensoko TV. Mwanchu muligereria kurwa sorobotirwae
Deborah Kirubo no tugwikira omwego wo kumurikira mang'ana maya ase birebiga kukuganiria obutuko burubia kigima Liliane Kirubo Freda.